Hola, collacios y collacies. Olaya y yo vamos comer les uves de fin d'añu. Yo tolos años equivócome. Un añu acabaron les campanaes y entá me quedaben cinco uves por comer. Sí, yo equivócome siempre tamién. L'añu pasáu comí les uves tan apriesa que llueu acabé enantes de tiempu. Pero esta vegada vamos entrenanos pa nun nos equivocar la noche de fin d'añu. ¿Queréis practicar con nós? Voi poner el reló, Deva. Hala, yá ta. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete. ¿Qué pasó, Olaya? El reló namás dio siete campanaes. Falten cinco. Meca, acabáronse les piles. Pues tenemos que siguir practicando. Ale, venga, facemos nosotres de reló. Talán, ocho. Talán, nueve. Talán, 10. Talán, 11. Talán, 12. ¡Bon añu! Somos los Bolechas, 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 seis hermanos y un perrín. Los Bolechas. Fin d'añu. ¡Ah! ¡Vaya, cuántes uves, papa! Son 12. Na noche fin d'añu, tómense 12 uves a les 12 en puntu la nueche, de la que camuda l'añu. Y nosotros vamos a tomales tamién, papa. Dende llueu, Lena. Güei ye fin d'añu. Pues yo voi a comer 14 uvas. Tienen que ser 12. Una uva por cada campanada. A les 12 de la nueche, el reló da 12 campanaes. Uves. Asina, mira. Tan, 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 tan. Y asina hasta les 12. Y comes una uva por cada tan. Pues yo nun voi a ser capaz de comer 12 uvas, papa. El reló va mui apriesa. Ties que les comer, Lena. Si nun les comes, l'añu que entra vas tener la cigua. Ah, la cigua. Sí, les uves de fin d'añu son les uves de la suerte. Y si nun comes 12, l'añu que entra vas tener la cigua. Voi llevar les uves a la mesa. Ai, yo no quiero tener la cigua. ¡Uves! Mama, voi prebar un figu. Espera, Xabel, que vamos a cenar agora. Un figu namás, mama, y un cachín de turrón. Ai. ¡Eh, ta, ta, trasgu! Nun xurguéis na mesa, yá comeréis dempués. Mama, mama, falten les uves de fin d'añu. Equí tán les uves de fin d'añu, 12 pa caún. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete. ¿Qué cuentes, Cloya? Les uves, Xabel, a ver si tán toes. Contéles yo bien, Cloya. Tán toes. Voi contar yo les míes. Y yo les míes. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10, 11 y 12. ¡Tán toes! ¡Atinar! ¡Entama la cena de fin d'añu! ¡Bon añu! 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 ¡Bon añu a ti tamién! ¡Bon añu! ¡Bon añu! ¡Bon añu! ¡Bon añu! ¡Bon añu! ¡Bon añu! ¡Callái! Falta un minutu pa les 12 de la nueche. Ya van dar les campanaes. Bon añu. Venga, venga, preparái les uves. ¿Qué ye, que ya acaba l'añu, papa? Papa, papa, ¿qué ye, que ya acaba l'añu? Sí, Cloia, a les 12 la nueche acaba l'añu y entama un nuevu. Eh, garrái les uves, van entamar les campanaes. Recordái, tenéis que comer una uva por cada campanada. Ai, va, va, va. Una. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Seis. Siete. Ocho. Nueve. 10. 11. 12. ¡Bon añu! ¡Bon añu! ¡Bon añu! ¡Bon añu! ¡Felicidades! ¡Bon añu! ¡Bon añu! ¡Bon añu! Tatá nun comió les uves. Porque tatá ye pequeñu, Lena, y nun come uves. Entós nun va tener suerte pal añu nuevu. Meca, ye verdá. Tatá nun comió les uves y nun va tener suerte esti añu. Ah, tengo una idea. Tatá puede sorber 12 veces de la mamona. ¡Dende llueu!